Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammadin al-Fatih lima ughliq wal khatimi lima sabaq nasiril haqqi bil haqq wal hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdaril azim. Amma ba'd. Alhamdulillah wa syukru ala ni'amillah. Kita sekalian memohon kepada Allah, semoga kita semua dijadikan orang-orang yang istiqamah, agar mudah-mudahan akhir umur kita mendapatkan rizki husnul khatimah. Amin ya rabbal alam. Surat Fussilat ayat 30 yang kemarin kita baca, Allah subhanahu wa ta'ala menjelaskan tentang bagaimana nasib orang-orang yang betul-betul mentauhidkan kepada Allah dan betul-betul menjalankan tugas-tugas dari Allah Subhanahu wa taala. Allah berfirman, innal ladzina qalu rabbunallahu tsumma istaqamu, yang mananya wallahu alam sesungguhnya orang-orang yang berkata mereka Rabbunallahu, bahwa Tuhan kami adalah Allah. Di dalam ayat ini syuru'un fi bayani halil mu'minin, memulai di dalam menjelaskan keadaan orang-orang yang beriman, setelah menjelaskan ancaman orang-orang yang kafir. Sudah jelas kemarin kita jelaskan bagaimana kelak nasibnya orang-orang yang tidak beriman kepada Al-Quran, bagaimana nasibnya orang-orang yang tidak mau mendengarkan Al-Quran. Allah siapkan neraka untuk mereka. Nah, sekarang menjelaskan orang-orang yang beriman. Qalu rabbunallah i'tirafan bi rububiyyatihi wa iqraran bi wahdaniyatihi. Mereka berkata Tuhan kami adalah Allah. Ya, i'tirafan karena mengaku, birububiyati kepada ketuhanannya Allah, dan mengaku kepada sifat wahdaniyatnya Allah. Ini tentang tauhid harus betul-betul mengerti, ya, semua mukallaf wajib ma'rifatullah, mengenal kepada Allah. Mengenal kepada Allah itu bagaimana caranya? Dengan mengenal sifat-sifat Allah, sifat-sifat yang wajib pada Allah, sifat yang mustahil pada Allah, sifat yang jaiz pada, semua harus mengerti dan harus meyakini. Ya, yang mana orang tidak akan benar ketauhidannya kepada Allah jika dia tidak mempelajari ilmu tauhid. Maka mempelajari ilmu tauhid hukumnya fardu ain untuk mengontrol, mengoreksi keyakinan kita kepada Allah. Jangan sampai salah. Ini sekarang banyak terjadi keyakinan kepada Allah
menyalahi keyakinan yang dipegang oleh ahli sunnah saja. Sekarang banyak, hati-hati. Sekarang banyak ya keyakinan yang keluar dari ahli sunnah wal jamaah. Contoh seperti meyakini Allah itu di arasy. Ini sudah sangat salah, ya, keliru, tidak sesuai dengan akidah ahli sunnah wal jamaah. Ada sekarang Allah teh cenah di arasy, duduk di arasy. Inna lillahi. Ini pemahaman ada di kita di Indonesia, ini ada sekarang. Bahkan menyebar di YouTube menyebar. Hati-hati kita. Ini bukan masalah sepele. Ya, masalah besar, musibah besar ini. Maka selamatkan kita. Bagaimana kita harus tahu akidah ahli sunnah itu yang seperti apa? Ya. Patokan akidah ahli sunnah itu, ya, patokannya yang dibawa oleh guru-guru kita saja gitu. Patokannya itu sifat yang wajib pada Allah 20, mustahil 2, jaiznya 1. Sifat yang wajib para rasul mustahilnya 4, jaiznya 1. Jadi sifat 50. Nah itu pegang sudah. Kalau enggak gitu udah akan tersesat. Nah, seperti sekarang banyak ya pemahaman akidah yang keluar dari ahli sunnah wal jamaah. Mun pangeran ayeuna di aras, memeh aras pangeran di mana? Heula mana aya aras jeung aya-ayana pangeran? Lamun ceuk maranehna pangeran teh ayana di aras. Ceuk urang pangeran mah mukhalafatu. Tak aku eta geus beres, salamet urang. Pangeran mah beda jeung sakabeh anu anyar. Saha anu anyar teh salian Gusti Allah kabeh anyar. Contona aras anyar, aras teh. Mun ayeuna pangeran di aras, memeh aya aras pangeran di mana? Karas mustahil pangeran kakurung ku tempat, kakurung ku waktu. Mustahil. Nah ini loba kade pemahaman sehingga meyakini bahwa Allah itu ada di aras. Nah ini pemahaman yang keliru. Hati-hati ya, ini sudah menyebar di negara kita pemahaman ini. Na'udzubillah min. Sesat di dalam pemahaman itu dosanya lebih besar daripada dosa badan. Ada ya, ada dosa pemikiran keyakinan, ya, ada dosa anggahota. Lebih besar daripada zina dosanya itu. Dorakana lamun ngaco dina keyakinan ka Gusti Allah, dorakana teh leuwih bahaya, leuwih gede tibatan dosa lacur. Dorakana leuwih gede tibatan dosa mabok. Di mana ngaco dina bab keyakinan. Maka harus belajar, ya. Pelajari ilmu tauhid. Yang mana guru besarnya ilmu tauhid itu adalah pencetusnya Al-Imam Abul Hasan Al-Asy'ari wal Imam Abu Mansur Al-Maturidi itu. Ya. Itu sifat 20 nu kamasyhur. Sifat 50-nya eta we urang mah. Itu. Nu dina kitab Tijan, ya kina kitab Aqidatul Awam contohnya seperti itu. Ini perbaiki ini kade ya, hati-hati ketauhidan ini. Bahayanya bukan kecil, besar bahayanya tergelincir di dalam urusan tauhid. Macam-macam sekarang. Ya. Ada aliran-aliran tauhidnya itu mereka memakai tauhid
uluhiyah, rububiyah, asma wa sifat. Eta mah lain pakeun urang. Nya kade urang mah tah nu 50 teh nya. Sifat nu wajib di Allah sabaraha? 20. Mustahilna sabaraha? 20. Wenangna sabaraha? Hiji. Nu wajib di para rasul 4. Mustahilna 4. Jaizna geus eta pegang itu. Pegang udah. Rek jelema rek ngomong kitu dalil kitu pokona eta nu kurang mah dipegang nya entong ingkah tidinya keyakinan eta nu bener mah keyakinan eta nu bener margi di mana lepas tidinya engke bakal pabentrokan ayat Quran jeung ayat Quran teu teu akur ceuk eta jelema kusabab salah dina memahami ketauhidan nya kahareup sadayana nya da kedah ngaraos ilmu tauhid. Salajengna nah di mana engke henteu make anu rumus itunya akidah 50 eta akhirna bakal nyaleweng geuna tungtungna ngayakinkeun pangeran aya di aras tungtungna jelema anu tawasul musyrik jelema anu jarah musyrik nyium Quran musyrik ai nyium pamajikan musyrik teu eta pamajikan sok dicium tara. Nah ini Quran musik ini pamajikan henteu sia kumaha dibalik agung mana Quran yang pamajikan jadi salah ya kenapa karena salah akidahnya keyakinannya salah tauhid pemahamannya salah keliru ya akhirnya gampang-gampang memusyrikan orang lain. Orang Islam dikatakan musyrik, orang Islam dikatakan kafir. Akhirnya menganggap boleh dibunuh orang muslim yang musyrik. Wah, bahaya ya. Tungtungna bahaya tungtungna. Ya, ya gara-gara gagal paham. Gagal. Keun urang mah teu kudu pipiluan maranehan urang we nu dibawa ku guru-guru urang. Mata kudu boga guru. Kudu boga guru, teu boga guru, guruna setan ke. Muka anu YouTube teu apal mana orai mana belut abongna sarua ngaleorna sarua di manana di sawahna kudu apal mana orai mana belut cuma sakuna aya di sawah teh belut we padahal aya orai padahal peda sarua Qur'ana sarua hadisna sarua kade pemahamanna beda. Mata kedah gaduh guru satu-satunya penyelamat harus punya guru yang memang betul-betul dia berakidah ahli sunnah wal jamaah itu hati-hati apalagi zaman sekarang ya jangan sembarangan kita berguru cari guru yang betul-betul penganut akidah ahli sunnah wal jamaah. Jadi kalau orang betul dalam akidahnya tidak akan mudah untuk menyalahkan orang lain, untuk mengkafirkan orang lain, untuk memusyrikkan orang lain. Ya, masa otik-otik bid'ah neraka. Atuh neraka teh keur saha keur kabeh jelema maneh aya maneh ka mana? Sawarga kuring mah. Oh keur maneh sawarga teh. Jadi batul mah ka neraka kabehnya. Makade hati-hati ini sekarang sudah terjadi hati-hati apalagi kalian kalau kita mengambil pemahaman dari Facebook dari YouTube hati-hati tanyakan dulu kepada guru kita ini bagaimana nih pemahaman ini baik atau tidak hati-hati ya karena dalil mereka pun Al-Quran dalil mereka pun hadis dalil nama hanya pemahamannya ini yang keliru ya pemahaman ceuk maranehna urang teh jelema musyrik urang teh ahli neraka pedah naon muludan pedah rajaban pedah haolan pedah jarah nah gitu gara-gara salah dina pate dan memahami nak salah tungtungna goreng ka batur nganggap cilaka ka batur manehna nu pangsalametna saalam dunyana atuh lamun manehna pangsalametna mah surga teh saeutik beureun
Hah? Surga saeutik nu asup surga itu. Tah kitunya kadek. Ini harus diperbaiki ya. Ini keyakinan. Banyak ustad ngaji bab tauhid biar baik tauhidnya ya. Kalau orang tauhidnya benar insya Allah ya akan benar segala-galanya dengan baiknya tauhid, benarnya ketauhidan. Tsumma istaqamu, tauhidnya benar, akidahnya benar, akidah ahli sunnah wal jamaah ya. Kemudian setelah mereka tauhid, mereka betul-betul istiqomah. Apa arti istiqomah di sini? Melaksanakan segala perintah Allah, menjauhi larangan Allah, dan selama-lamanya seperti itu sampai mati. Jadi lamun kagorengan Pak RW, kagorengan tong dipertahankan, tong di kalau kegiatan yang tidak baik menurut syariat agama jangan kita pertahankan. Tapi sebaliknya, kalau yang baik menurut syariat agama Islam wajib kita pertahankan. Seperti apa? Tolabul, pertahankan atuh. Sing boga hancanu matuh tong tinggalin pisan ya. Tong tinggalin wae. Sok istiqomah. Nanti ada hadiah yang Allah berikan kepada orang yang betul-betul tauhid dan mereka hidupnya istiqamah di jalan yang diridhai oleh Allah. Nanti ada hadiah dari Allah untuk siapa? Orang yang betul di dalam ketauhidannya dan mereka istiqamah di dalam melaksanakan tugas-tugas dari Allah ya. Apa di antara hadiah yang Allah siapkan bagi orang-orang yang betul ketauhidannya dan mereka betul-betul istiqamah pada jalan yang diridhai oleh Allah? Tatanazzalu alaihimul malaikah. Ketika dia mati, ketika dia akan meninggal, para malaikat turun. Lalu membawa apa malaikat turun kepada orang tersebut? Mendatangi orang tersebut membawa kabar gembira. Itu orang-orang yang hidupnya di dalam ketauhidan yang sahih dan mereka berjuang istiqamah menjauhi larangan Allahnya selama-lamanya dia jauhi, melaksanakan perintah Allah selama-lamanya dia laksanakan ya, dengan sebenar-benarnya zahiran wa batinan. Yang pertama, kabar gembira untuk orang tersebut akan turun para malaikat, datang para malaikat kepada orang tersebut ketika dia di dalam sakaratul, ketika dia setelah membawa apa kabar gembira apa? Alla takhafu wa la tahzanu. Kamu jangan takut menghadapi ke depan ini. Tuh, ada kabar gembira dari malaikat. Aya kabar gembira ti para malaikat. Tong sieun, tong hariwang kaharup ke. Di alam kubur tong hariwang, ke di akhirat tong hariwang. Tuh, gitu. Wala tahzan tong sedih. Ninggalkeun barudak tong sedih, ninggalkeun kulawarga tong sedih. Ya, keur saha itu teh? Keur jalma anu bener katauhidanana jeung dieusian ku istiqomah dina hirupna. Mata kurang sing istiqomah, usahakeun istiqomah tong tinggalin kahadean teh, lain tong tinggalin kagorengan, tong tinggalin dina kahadean tong tinggalin, perjuangkeun, praketkeun ya, praketkeun ulah tinggalin dina kahadean ya. Tah engke bakal aya kabar gembira ti Allah. Allah nurunkeun para malaikat anu eta malaikat nyandak kabar gembira kanggo urang sadayana. Hoyong urang ken kabar gembira ti para malaikat. Eta modalna dua, hiji bener dina tauhid, kedua istiqomah. Mudah-mudahannya sadayana dipaparinan 2 rupiah
tauhid urang sing leres-leres, tauhid anu ditampi ku Allah Subhanahu wa taala, tauhid anu sahih, i'tiqad anu sahih. Oke, mudah-mudahan sadayana dipaparinan istiqamah zahiran wa batinan, zahiran wa batinan, zahiran wa batinan. Zahir urang sing pinuh ku istiqamah, hate urang sing dipinuhan ku istiqamah. Bijahi Sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam wa bisirri umil Qur'an. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. ربنا انفعنا بما علمتنا ربي علمنا الذي ينفعنا ربي فقهنا وقرابات لنا في ديننا مع أهل القدر أنثى وذكر مع أهل القدر أنثى وذكر ربي وفقنا ووفقهم لما ترتضي قولا وفعلا كرما وارزق الكل حلالا دائما أتقيا علماء نحظى بالخير ونكفى كل شر ونكفى كل شر. ربنا أصلح لنا كل شؤون وأقر برضا منك العيون واقضي عنا ربنا كل ديون تأتينا رسل المنون واغفر استر أنت أكرم من ستر أنت أكرم من ستر. وصلاة الله تغشى المصطفى من إلى الحق دعنا والوفاء بكتاب فيه للناس شفاء للكرام الشرفاء وعلى الصحب مصابيح الغرار وعلى الصحب مصابيح الغرار. يا الله manfaatkan ilmu kami, ilmu yang berguna, jadikan kami orang yang mengerti agama, pegangan semua beserta keluarga, handai tolan tetangga laki laki perempuan. Berilah kami taufik kekuatan kata perbuatan. Berilah kami rezeki yang halal, teman bertakwa, penuh pengertian, diberikan semua kebaikan, dijauhkan segala kejahatan. Ya Allah, beri kami kedamaian hati penuh dengan kegembiraan. Hutang-hutang kami sebelum ajal datang menjelang, dosa-dosa Engkau ampunkan, hanyalah Engkau pemberi ampunan.
salawat dan salam Engkau limpahkan pengajak kebenaran, pembawa kitab, sumber kesembuhan manusia sekalian serta keluarganya yang mulia. Puterang Allahumma hadina bihudak waj'alna mimman yusari'u fi ridhak wa la tuwallina waliyan siwak wa la taj'alna mimman khalafa amraka wa 'asak wa hasbunallahu ni'mal wakil wa la hawla wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Wa sallallahu ta'ala ala sayyidina maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam walhamdulillahi rabbil alamin. Ya Nabi salam. Ya Habib salam alaika salam.